Sentru Nasionál Reabilitasaun ho Sentru Solidariedade Sosiál Munisípiu Manufahi apoiu kadeira roda ida no fó saka haat ba defisiente Matias Branco. Atividade apoiu umanitária ne'e realiza iha segunda-feira, loron 25 fulan Abríl tinan ne'e, iha Munisípiu Manufahi. Diretora Sentru Nasionál Reabilitasaun, Maria Santina de Jesus hateten, apoiu kadeira roda ba Matias Branco ne'e atu hakmaan difikuldade família, hodi Matias mós bele asesu livre hanesan ho ema seluk. Ita-nia, ami-nia ema defisiente ne'e bele halo movimentu, bele ajuda sira, apoiu sira, bele hakmaan família ninia difikuldade, para nia bele pelumenus asesu livre ba hanesan ema, ita ema baibain, tanba ita haree ba ita hotu-hotu iha direitu hanesan iha rai doben ida-ne'e, agora ita bele husik ema ida ba kotuk. Jadi agora ami mós servisu maka'as ba halo, tenke labele iha diskriminasaun entre ita ema la defisiente ho ema defisiente. Iha sorin seluk, Diretora Sentru Solidariedade Sosiál Munisípiu Manufahi, Eulália Maria de Jesus Seikar, reforsa apoiu ida-ne'e hanesan responde ba komunidade nia susar ne'ebé durante ne'e sira enfrenta. Ne'ebé mak ekipa marka prezensa to'o iha komunidade nia fatin, ho objetivu liuhusi komunidade sira hato'o sira-nia preokupasaun ba iha direta ba iha Sentru Solidariedade Sosiál Munisípiu Manufahi, husu fasilita kadeira roda ba iha ita-nia komunidade sira. Agora daudaun ne'ebé mak ita marka prezensa iha fatin. Entaun liuhusi prezensa komunidade sira ba direta iha sentru, Sentru Solidariedade Sosiál enkamiña fila fali relatóriu sosiál ba iha Sentru Nasionál Reabilitasaun Nasionál, atu bele tau konsiderasaun hodi fó apoiu kadeira roda ne'ebé mak agora daudaun ita apoiu ona ho ekipa DG CNR rasik ho ekipa ita rasik apoiu ona kadeira roda bazeia ba iha relatóriu ne'ebé mak sentru hato'o ba iha CNR. Sentru. Enkuantu Florindo da Costa Branco, oan husi Matias Branco, hato'o agradesimentu ba Sentru Nasionál Reabilitasaun no Sentru Solidariedade Sosiál Munisípiu Manufahi ne'ebé apoiu ona ninia aman. Ema agradese, i agradese ba ministériu relevante ne'ebé mak fó apoiu ona. I agradese mós ba iha diretora ne'ebé mak ho nia prezensa iha ne'e, no mós nia mai iha to'o munisípiu, i diretór husi nasionál mai to'o munisípiu, agradese. I maibé ami mós presiza kontinua apoiu nafatin, apoiu nafatin. Jadi apoiu sira hanesan ohin ami dehan apoiu ida ne'ebé mak sufisiente, maibé ami hakarak apoiu nafatin tanba nesesidade ne'e la iha limitasaun ba ita ema moris, ita presiza. Defisiente Matias Branco ho nia kaben iha oan na'in-ualu halo esforsu halo tratamentu ba Matias ninia kondisaun saúde ne'ebé sofre moras stroke. Reportajen Selfiana Kait, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.